Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallahu vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve habîbuhu ve rasûluh. Amma ba'd, fe yâ ibâdallah, ittaqullâhe ve ati'û, innallâhe ma'allezîne teqav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Kul yâ ibâdiyellezîne esrafû alâ enfusihim, lâ teqnatû min rahmetillâh, innallâhe yağfiru'z-zunûbe cemî'an, innehû huvel ğafûrur-rahîm. Sadakallâhul azîm. Muhterem müminler! Ramazan ayına ket-kete yaqınlaşamız. Şaban ayında müim olğan bir vaqıt, Berat gecesini inşallah aprelniñ 19 ile 20 cuma künü gecesi idrak etecekmiz, yani körecekmiz. Bu künniñ gecesidir. Günah, borc ve cezadan qurtulmaq kibi manalarğa kelgen Berat, günahlardan arınmaqnı ve Yüce Allahnıñ rahmet ve mağfiretine irişmekni ifade ete. Berat gecesi musulmanlarnıñ Yüce Allahqa sığınıp günahlardan arınmaq, ilâhiy lütuf ve bereketlerge irişmek fırsatını elde etilecek gecelerden biridir. Bu kibi kün ve geceler diniy ve cemiyet ayatımızda ilâhiy bağışlav, rahmet ve dualarnıñ eñ yüksek derecege irişkeni, qardaşlıq duyğularınıñ bol şekilde yaşalğan vaqıtlardır. Bu geceler Allahnıñ qulu oluvı añlayışı ile özümiznen esaplaşqanımız, ayatımıznı Allahnıñ rızası doğrultusında nizamğa qoymağa qarar berecegimiz gecelerdendir. Muhterem ağa ve qardaşlar! Yüce Rabbimiz bu gece Kendisine samimiyetnen yönelgen qullarına rahmetini bol-bol endirmekte. Rızıq ve şifa qapılarını soñuna qadar aça ve biz qullarını sıñırsız ikramlarğa davet ete. Ağalar, oturıñız ve laf etmeñiz hutbe oqulğan vaqıt. Bu mevzuda Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem şöyle buyura, Şaban ayınıñ on beşinci gecesini ibadetnen keçiriñiz, kündüzini de oraza tutuñız. Çünki Yüce Allah bu gece dünya semasını rahmetinen tecelli eter ve, Yoqmı tevbe etken, tevbesini qabul eteyim? Yoqmı dua etken, ya da menden bir şey istegen, istegenine cevap bereyim? Yoqmı şifa istegen, şifa bereyim? Yoqmı rızıq istegen, rızqını bereyim? dep sabağa qadar böyle seslenip tura. İşte, Peyğamber Efendimiz hadis-i şerifte buyurğanı dayın, bu gece dualarnıñ qabul olma gecesidir. Onıñ içün bizler elimizden kelgeni qadar em özümiz, em de qorantamıznen beraber ellerimizni açıp, Allahu Taalâdan em bağışlav, em rızıq, em de hastalarğa şifa, em de dertlerimizge derman istemelimiz. Bu fırsatnı qaçırmamalımız. Bu sebepten Berat gecesini ibadetnen keçirgen er kes Yüce Allahnıñ şu mücdesiniñ farqına barmalıdır, Ey, kendilerine fenalıq etip aşırı ketken qullarım! Allahnıñ rahmetinden ümütiñizni kesmeñiz. Şübesiz, Allah bütün günahlarnı afu eter. Çünki O, çoq bağışlağan, çoq merhamet etkendir. Onıñ içün biz de yüregimizdeki ümit ile Allahu Taalânıñ bizim dualarımıznı, yalvarışlarımıznı mutlaqa qabul etecegine inanıp, işanıp, bu şekilde dua etmek kerekmiz. Qıymetli dindaşlarım! Bu gece musulmanlar içün vicdanından esap soramağa, nefsini terbiye etmege, hatalarını qabul etip başqa tekrarlamamaq içün qarar almaq hususında güzel bir fırsattır. Zira Yüce Mevlâ, ameli er ne olsa olsun istisnasız er kesni tevbe etmege davet ete. Ep birden Allahqa tevbe etiñ ki, qurtulışqa irişesiñiz, dep buyura Nur suresi 31-nci ayette. Bu sebep iledir ki, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa, salâllahu aleyhi ve sellem, Er kün tevbe-istiğfarda bulunğandır. Bazı rivayetlerge köre 70 kere, bazı rivayetlerge köre 100 kere tevbe-istiğfarda buluna. Bizler de bu kibi gecelerni ibadetniñ özü olğan dualarnen eñ güzel bir şekilde keçirmelimiz, günahlardan. temizlenmek içün Allahu Tealâğa yalvarmalımız. Şunı da aytayıq ki, bizler, elbette ki, Allahu Tealâğa günahlarımızdan tevbe etmege ihtiyacımız bardır. Çünki günahsız bir insan yoq, hususan künümizde. Ağzımızğa kelgen şeylerni bazı vaqıt tüşünmeden sarf etmemiz mümkün. Bu er kes içün keçerlidir. İftira, boten, yalan sözler künümizde er yerde yayğın vaziyettedir. Öşekke nasıl dalıp ketkenimizni özümiz bile duymay qalamız. Hususan bu, bazı tehnikiy vastalarnı qullanğanımız içün künümizde ya da olar yayğın olğanları içün bazı yalan-yañlış haberlerniñ yayılması daa tez ve daa büyük tesir yarata. Elbette ki, bu doğru olmadığı taqdirde onıñ günahı da qatmerlene. Bir insanğa aytmaq başqa, biñ insanğa aytmaq başqa bir mesüliyetni peşinden ketire. Onıñ içün Beraat gecesinde, elbette ki, biz bularnı da esapqa qoşıp, yapqan-etken areketlerimizni bir közden keçirip, Allahu Taalâğa bizni temizlemesi içün günahlardan yalvarmaq kerekmiz. Allahu Taalâ bu kibi gecelerni bir fırsat olaraq yarata. Bazı qardaşlarımızdan bularnıñ bid'at ya da yañlış olğanı lafını da işitmek mümkün. Amma Peyğamber Efendimizniñ hadis-i şerifini bizler epimiz şimdi işittik. İbn Macede Sunen degen kitapta İbn Mace degen alimimiz bunı bizlerge rivayet ete. Ve bu gecelerniñ Qandil adın berilmesi evvelden daa Osmanlı devleti zamanında qandiller yani çıraqlar yaqılğanı içün soqaqlarda er yerde ve bu gecelerde balaçıqlarğa bahşışlar, şekerler berilgeni içün İnsanlar camilerge toplanıp, qandiller, çıraqlar yaqıp dualar oquğanı içün, sohbetler yapqanı içün, Peyğamber Efendimizni hatırlap oña salâvatlar ketirgeni içün, ilâhiler oquğanı içün, Quran oquğanı içün bu geceler maneviy olaraq da aydın degen manada qandil adı berilgen, yani aydın, yarıq geceler. Onıñ içün bu bizim örf-adetimizde de mevcuttur. Amma eñ esası, eñ esası, insannıñ öz yüreginden bunı bir fırsat bilip, Allahu Tealâğa özüniñ qullığını ifade etmesi ve özüni bir közden keçirmesi, günahlarını itiraf etmesi ve kelecek içün, em özü içün, em halqı içün, milleti içün, bütün insaniyetlik içün, zorda olğan musulman qardaşları içün dua etmesi. Çünki bizim bir-birimizge yapqan dualarımız da qabul etile. Menim sizge yapqan duam, siziñ maña yapqan duañızğa melekler amin dep ayta. Siz eger musulman qardaşıñızğa bir şey isteseñiz, melekler dey, şu adamğa da bunı ber, ya Rabbi. Yaramaylıq isteseñ, o qaytıp kele. Yahşılıq isteseñ, meleklerniñ amin duasınen başqasına istegen yahşılıq, o saña qaytıp kele. Yani melekler saña bu şekilde de dua etken ola. Onıñ içün bir-birimizni de unutmayıq demek istegenim. Allahu Teala bizlerni selâmetlikke, güzel keleceklerge Qavuştırsın, dinimizni añlap yaşamaqtan bizlerni ayırmasın, inşallah. Elâ inne ehsenel kelâm ve ebliğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil alâm, kemâ kâlellâhu tebareke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuriyel Kur'ân festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Elâ inne dîne indellâhil islâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne, es-salâtu ves-selâmu alâ rasûlina Muhammedin ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şân-i şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed. وبقية العشرة المبشرة وآل بيت المصطفى وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك وجودك يا قريب مجيب الدعوات آمين برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Şu oquğanım ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyura, İnnallaha ye'muru bil-adli, Allahu Teala sizlerge adaletli olmağa emir ete, vel-ihsani ve ita'i zil-qurba, yahşılıq yapmağa ve soy-sopqa bir şeyler bermege sizlerge emir ete, ve yenha anil-fahşa'i vel-münkeri vel-bagyi, Allahu Teala sizlerni fenalıqtan, çirkin şeyler yapmaqtan ve isyan etip zulum etmekten de sizlerni vazgeçire, sizge onı yasaqlay. Ya'izukum leallekum tezekkerun, ve sizge bu şekilde nasiat ete, ümüt etilir ki, siz bu nasiatqa qulaq asarsıñız, dey. Cumañız hayırlı mübarek olsun.